Aloha mai kākou, ʻo au ʻo Kekoa Kalani. Aia au ma 'neʻi me koʻu hoa ʻo BJ Akui, a i ʻole kona inoa Hawaiʻi ʻo Palani. A mamake ʻoe e hoʻolauna? A ʻo wai kou inoa? No hea mai ʻoe? Mai, mai uh, hoʻopunipuni. A noho ʻoe i hea a me ke kula? Mm. A no hea mai ʻoe i puka mai? He keu nō ʻoe a ka nīele, a? ʻAʻole, ʻaʻole. Aloha mai kākou e oʻu huaʻōlelo mai, mai ia pae aku a ia pae aku o Hawaiʻi nei. ʻO au nei ʻo BJ Akui. He kupa wau no kēia kūlanakauhale ʻo Wahiawā. A ai ʻo Wahiawā ma Oʻahu. Akā, ua hānau ʻia wau ma ka ʻāina ʻē. Ma hea? ʻO ia hoʻi ka ʻāina Pilipino. No ka mea, he Pilipino wau ma ka ʻaoʻao o koʻu makua kāne. ʻE, ʻe, ʻe. Um, ʻo koʻu inoa piha, ʻo ia ʻo Bayani Akui Gamit Jr. Hū, Pilipino maoli nō kēia inoa. ʻAe. And um, i koʻu wā e hele ai i ka kula, koʻu wā ma ka papa ʻōlelo Hawaiʻi, hoʻohawaiʻi ʻia koʻu inoa Pilipino mai Bayani a i Palani. ʻE. Um, ʻaʻale ʻo Pālagi. ʻAʻale au he Samoa. He Hawaiʻi nō au. He Hawaiʻi, a he Pākē, a he Pokoliko, a he Pilipino hoʻi wau. ʻO wai ka mea i haʻi kēlā mea hoʻomakeʻaka? ʻAʻole wau ʻike. ʻO au ka mea i haʻi. A, ʻaʻole he Palangi. ʻO Palangi kou inoa. ʻAe, ʻae, ʻae. Ua kapa mai ʻo ia he Palangi wau, ʻaʻale nō naʻe au he Palangi. No ka mea, he ʻili kou koʻu. ʻO ia hoʻi, makuʻi kēia ʻili. Akā, ʻo kona ʻili hou, he ʻili puakea nō. A, i kēia wikiō, ua mamake au e A kamaʻilio me ʻoe, nīnau kekahi mau nīnau, a he aha ka huaʻōlelo? A hoʻopili me ka naʻau. He aha kou mau manaʻo e pili, e pili ana kekahi mau mea, a kekahi mau topics. Um, I ka wā hele ʻana i ke kula, a aʻo mai ʻoe i ka ʻōlelo Hawaiʻi. I kekahi mau manawa, ua pono ʻoe e aʻo aku nō hoʻi. Pehea kēlā? No ka mea, ua hiki nā, ua ʻike nā kumu, hiki iā ʻoe ke ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, ua nīnau lākou iā ʻoe inā hiki iā ʻoe ke kōkua. Pehea nā haumāna, he aha kou mau manaʻo e pili ana nā haumāna? A e, he aha kou manaʻo? He aha kou um, ʻaʻole manaʻo, he aha kou Um, he aha ka huaʻōlelo? Experience. Nīele wale ʻoe. ʻAʻole. ʻAe. I koʻu wā hele ʻana i ka kula, aʻo mai ana wau i ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAno wikiwiki kaʻu ʻōlelo ʻana. ʻAe. Uh, koʻu aʻo ʻana mai ia. Um, Ua ʻaʻapo koke wau, ua ʻaʻapo koke wau i ka ʻōlelo. No laila, um, ma hope o ka hala ʻana o ʻelua paha makahiki o ke aʻo ʻana, a nonoi maila kēlā kumu iaʻu, E, Palani, pehea, hiki paha iā ʻoe ke kōkua i nā haumāna? Uh, mea akula au iā ia, ʻae, hiki nō, ʻaʻole pilikia, no ka mea, mamake nō au e uh, kōkua me ka hoʻōla hou ʻana i ka ʻōlelo. No laila, ua hana wau pēlā. Akā, ho, nā haumāna, ʻano, mm. ʻAno ʻē. ʻano ʻē lākou, poʻopaʻakikī nō hoʻi lākou. ʻAe. A ua ʻike wau, ʻaʻole pēlā lākou a pau loa. Loaʻa nō kekahi mau haumāna, a mamake nō lākou e aʻo mai. No laila, ua luʻuluʻu iho nō lākou i loko o ka ʻōlelo. Akā, no ka hapanui o nā haumāna ma kēlā kula, Oh, poʻopaʻakikī nō. ʻAʻole nō lākou mamake e hoʻolohe i ke kumu, ʻaʻole nō lākou mamake e noi mai iaʻu i ke kōkua. A no laila, ʻaʻole i maikaʻi loa i loko o ka papa. He nīnau kaʻu. I ka papa ʻōlelo Hawaiʻi, loaʻa kekahi mau haumāna inā poina lākou ka huaʻōlelo, kākau lākou me kekahi uh, me kekahi ʻōlelo ʻē aʻe. ʻAe, ʻae. Pololei, pololei. No laila, inā ʻaʻole ʻoe he kanaka ʻano ʻē, inā ʻaʻole ʻoe um, ʻike a i ʻole ʻaʻole ʻoe hoʻomanaʻo mai kekahi huaʻōlelo ma luna o kekahi hōʻike ʻōlelo, um, ʻaʻole ʻoe pane, a i ʻole kākau wale ʻoe i kēlā huaʻōlelo Pelekānia. Akā, hoʻomanaʻo au i kekahi wā, ua hoʻopololei au i kekahi hōʻike. A i kaʻu nānā ʻana i kēlā hōʻike, hū wale ka ʻaka. No ka mea, ua ʻike au i kekahi pane, a ua manaʻo au he ʻōlelo Maikonekia nō paha kēia. ʻAe. A ʻaʻole he kanaka, he ʻōlelo ʻē aʻe nō paha. Ke ʻole au kuhi hewa, ʻo kāna mea i kākau ai, ʻo ia ʻo Nigga-digga-diggle-dorf, a i ʻole kekahi mea i like me kēlā. He aha lā kēlā? ʻAʻole wau ʻike, he aha lā ke ʻano o kēlā haumāna? ʻAʻole maopopo. Akā, ʻo ia nō ka mea i kākau ʻia ma luna o kēlā pepa, hū wale aʻela ka ʻaka, a ua lohe mai kēlā kumu iaʻu. A haʻi maila ʻo ia, E, Palani, no ke aha lā ʻoe e ʻakaʻaka mai nei me ka, me kēlā ʻano leo nui? A hōʻike akula au iā ia i kēlā hōʻike a ua hoʻomaka ʻo ia e ʻakaʻaka, akā ua nuku mai nō hoʻi ʻo ia, E, e, e. Mai ʻoe hoʻohenehene i kēia mau haumāna, no ke aha lā ʻoe e hana nei pēlā? Auē nō hoʻi e. Akā ʻaʻole i hiki iaʻu ke ʻalo aʻe i ka ʻakaʻaka, no ka mea, he mea hoʻomakeʻaka nō hoʻi kēia. E, e, e. A hoʻomanaʻo au i kēlā. Um. Ua hele au i kekahi papa, hoʻomanaʻo wau i kēia mea. Ah, ua hele au i ka papa, a ua pono e hele nā haumāna i waho, kiʻi kekahi mea, a hoʻolauna ka mea. No laila, ua hoʻi mai kekahi haumāna me ka ʻulu. A ua haʻi kekahi, ua haʻi ka haumāna, ua mamake ʻo ia e haʻi mai, he ʻulu kēia. Akā, ua haʻi ʻo ia, he ʻule kēia. A ua ʻakaʻaka nō wau. ʻAʻole kekahi manawa, hoʻomanaʻo au, iaʻu nō e hoʻopololei ana i kekahi hōʻike, um, Ua pono lākou e unuhi kekahi um, hopuna ʻōlelo. Aha. The pen is on the ground. ʻAe. Um, ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, aia ka peni ma ka papahele. E. So pono lākou e unuhi mai ka ʻōlelo uh, Hawaiʻi a i ka ʻōlelo Pelekānia. E. Akā, ʻaʻole maikaʻi ke kākau ʻana o kēia haumāna, E. no laila kokoke loa kēlā huaʻōlelo ʻo pen a me is. Auē nō hoʻi e. So ua hū wale ka ʻaka. ʻAkaʻaka mai nō hoʻi ke kumu. Kala mai! Oh. No laila, ma loko nō o kēlā ʻano hana, ke kōkua ʻana i ka haumana, oh, mamake nō ʻoe e kuʻi i ka haumana i kekahi manawa, akā i kekahi manawa, Maopopo nō wau. kekahi manawa, hoʻomakeʻaka nō ke kōkua ʻana i nā haumāna no ka mea, oh, ʻano ʻē kekahi o lākou. A laila, loaʻa nō nā manawa waiwai. No ka mea, ʻike maka ʻoe i ka holomua ʻana o kekahi haumana i loko, i loko o ka ʻōlelo. Uh, maliʻa paha, ua launa mua ʻoe i kekahi haumana mai ko lākou makahiki mua loa i loko o ka papa ʻōlelo Hawaiʻi a hiki ko lākou puka ʻana. A ua holomua wale lākou i loko o ka ʻōlelo Hawaiʻi, a ua lilo lākou i poʻe ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAʻole he mānaleo, akā he kanaka i poeko ma ka ʻōlelo. A me kēlā ʻano manawa hou, a kahe ka waimaka, hāloʻiloʻi ka maka. No ka mea, ʻike nō ʻoe i kēia pua. A ua ninini ʻoe i ka pua, mālama ʻoe i kēia pua a ua mohala mai. He pua nani maoli nō kēlā. He, he nīnau kaʻu. No ka mea, no ka ʻāina Pilipino mai ʻoe. Akā, noho ʻoe ma neʻi i kou ola a pau. Kēlā mahina ʻelua, ah. ʻAʻole maikaʻi kēlā. He mea ʻole wale nō. pono. No laila, ua noho ʻoe ma 'neʻi, well, ua hele mai ʻoe ma 'neʻi, a ua aʻo mai ʻoe i ka ʻōlelo Hawaiʻi, aʻo mai ʻoe i ka nohona o nā kanaka. He nīnau kaʻu. Hele mai kekahi kanaka mai ka ʻāina nui, mai ka, mai ʻAmelika mai. Aʻo mai lākou kekahi mau mea. Hoʻokahi hula, pehea e hana lei, pehea e haʻi aloha. A, haʻi lākou, Oh, he Hawaiʻi au. Akā, ʻaʻole maopopo leʻa ka nohona o ka, o ka kanaka. Ua makemake au e haʻi ʻohana. Kala mai. Ka nohona o nā kanaka. He aha kou manaʻo? Oh, ʻaʻole maopopo leʻa iā lākou ka nohona ʻohana Hawaiʻi. Akā, I koʻu manaʻo, ʻaʻole pono. ʻAʻole kēlā he mea pono, no ka mea, ʻaʻole hiki iā ʻoe ke hele mai i ʻaneʻi nei, um, a ʻaʻole, ʻaʻole ʻoe he kanaka no kēia ʻāina. Um, ʻaʻole ʻoe he Hawaiʻi ma ka moʻokūʻauhau o kou ʻohana. ʻAʻole hiki iā ʻoe ke hele mai i ʻaneʻi nei, noho no kekahi manawa pōkole, aʻo mai kekahi mau mea liʻiliʻi, ʻaʻole nō naʻe ʻoe hoʻomaopopo leʻa i kēlā mau mea āu i aʻo mai ai, a laila kapa iā ʻoe iho he Hawaiʻi. ʻAʻole hiki. No ka mea, ke ʻoe hele i nā ʻāina ʻē, ʻaʻole hiki iā ʻoe ke hana pēlā. ʻAʻole hiki iā ʻoe ke hele aku i Iāpana, um, aʻo mai pehea e, e haʻa ai kekahi o lākou mau haʻa, pehea e hīmeni ai kekahi o kā lākou mau mele, a laila kapa iā ʻoe he Kepanī ʻoe. A pēlā pū, inā hele ʻoe i ka ʻāina Pākē, ʻaʻole hiki iā ʻoe ke hana pēlā. No laila, ke ʻoe hele mai ʻaneʻi nei, ʻaʻole hiki iā ʻoe ke hana pēlā. I ka wā mua, he pilikia kēlā me ʻo wai kona inoa? Ka leo ma ke kaʻa ʻōhua. A Puakea Nogelmeier. ʻAe, he pilikia. Ua haʻi nā kanaka Hawaiʻi, ʻAe, ʻaʻole ʻoe Hawaiʻi, no ke aha ʻoe ke hana nei i nā mea Hawaiʻi? No laila, ua mamake au e nīnau iā ʻoe, he aha kou manaʻo? Koʻu manaʻo, ʻaʻole no kākou, kākou wale nō kēia ʻōlelo. Inā mamake kekahi kanaka e aʻo mai ka ʻōlelo Hawaiʻi, pono nō e aʻo mai ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo ia nō ko lākou makemake. He ʻōlelo ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAʻole kēia he mea pilikino wale nō, ʻaʻole ia he mea ponoʻī wale nō. ʻAʻole no kākou wale nō kēia ʻōlelo. A mamake nō kākou e ola hou ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAʻole hiki ke ola hou inā kākou e ʻauʻa i ke aʻo aku, ke aʻo aku i ka ʻōlelo Hawaiʻi i nā, nā haumāna, nā malihini. Um, no laila, inā mamake kekahi malihini e aʻo maoli mai i ka ʻōlelo Hawaiʻi, pehea e ʻōlelo ai? ʻAʻole, ʻaʻole nā hopuna ʻōlelo wale nō, akā mamake nō lākou e kāpili i kā lākou mau hopuna ʻōlelo ponoʻī. No laila, i koʻu manaʻo, pono nō kākou e kōkua iā lākou, no ka mea, ʻo ia ko kākou kuleana, ʻo ia ke kuleana o ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi, ke aʻo ʻana aku i ka ʻōlelo, no ka mea, ua ʻaneʻane pau ka ʻōlelo i ka wā ma mua. Ma mua o ko kāua hānau ʻia ʻana, i nā makahiki, nā makahiki 90 a 80 paha. Akā, kēia mau lā, ʻaʻole pēlā. Ke ola nei nō ka ʻōlelo, akā, aia kākou ma ka hape emi loa. Akā, mamake nō kākou e hoʻolaha i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ia kihi a ia kihi o kēia pae ʻāina, koe ʻo Niʻihau, no ka mea, ma Niʻihau, ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi kā lākou kahua. Akā, ma nā mokupuni ʻē aʻe, pono nō e aʻo mai. ʻAʻole kēia he ʻōlelo a ka nohona no ka hapanui o kākou. No laila, inā kākou e e e e e e mamake e hana e like me kēia, pono nō kākou e aʻo aku, e kaʻana like ko kākou ʻike me ka poʻe. Ua haʻi ʻoe kekahi huaʻōlelo. Ua haʻi ʻoe kuleana. Ua haʻi mai kekahi hoa, kamaʻāina ʻoe me ia, Ua haʻi ʻo ia i kekahi wā, haʻi ʻo ia, inā kāhea mai ke kuleana, pono e pane. He aha kou manaʻo? No ka mea, i koʻu manaʻo, pololei kēlā. No ka mea, inā aʻo, aʻo mai ka ʻōlelo Hawaiʻi, ma hape, aʻo aku. No laila, inā kāhea mai ke kuleana, pono e pane. He aha kou manaʻo? ʻAe. I koʻu manaʻo, ʻano pololei kēlā. ʻAʻole pololei i nā manawa a pau, no ka mea, ke kāhea nei ke kuleana o ka hīmeni ʻana iā ʻoe. Akā, ʻaʻole au mamake iā ʻoe e pane i kēlā kāhea ʻana mai o kēlā kuleana. No ka mea, makaʻu nō wau i ka hīmeni ʻana. ʻAʻole maikaʻi ka leo. No laila, ʻaʻole pololei kēlā ʻano mea i nā manawa a pau. ʻAe. Akā, i ka hapanui o ka manawa, ʻae, pololei. Inā he kuleana kou no ke aʻo ʻana mai i hiki iā ʻoe ke aʻo aku kōkua i ke aukahi hoʻōla ʻōlelo Hawaiʻi, pono nō ʻoe e pane. A laila, ma hope o kou aʻo ʻana mai, pono nō ʻoe e ʻauamo i kekahi kuleana hou, ʻo ia nō hoʻi ka hoʻomau ʻana. Akā, pehea lā ʻoe e hoʻomau ai i ka ʻōlelo Hawaiʻi inā ʻaʻole nō ʻoe mamake e aʻo aku? ʻAʻole nō ʻoe mamake e hoʻoili i kēia ʻōlelo i kāu poʻe pulapula, kāu poʻe keiki, kāu poʻe moʻopuna, moʻopuna kuakahi, moʻopuna kualua, a pēlā wale aku. Inā ʻaʻole ʻoe mamake e hoʻomau i ka ʻōlelo Hawaiʻi pēia, pehea lā ʻoe e hoʻomau ai i ka ʻōlelo? ʻAʻole hiki, no ka mea, ʻaʻohe nō ala. A i kēia wikiō, ua mamake au e walaʻau me ʻoe e pili ana i kekahi mea. A he aha kou ʻōlelo noʻeau punahele? ʻOi, nui wale nā ʻōlelo noʻeau. Um, kekahi ʻōlelo noʻeau aʻu e hoʻopuka aku ai me ka pinepine, ipu pala ʻole. ʻO ia nō koʻu inoa kapakapa nou, he ipu pala ʻole nō ʻoe. Um, aloha wau i kēlā ʻōlelo noʻeau, ʻaʻohe mālama pau i ka ʻiole. Um, loaʻa ka ʻiole i ka pūnana. Mm. ʻAno like me kēlā ʻōlelo, um, kēlā ʻōlelo ʻana ma ka ʻōlelo Pelekānia smoking gun. Ah. Um, yeah, nui loa. A ma muli o ka nui o nā ʻōlelo noʻeau waiwai loa, ʻaʻole hiki iaʻu ke koho i hoʻokahi wale nō. Aloha wau i nā ʻōlelo um, noʻeau a pau. Mm. A kamaʻāina ʻoe me koʻu ʻōlelo noʻeau punahele. A ua haʻi au i kēlā wikiō aku. Kēlā wikiō aku nei, ua haʻi au koʻu mea punahele. No laila, ʻaʻole au e hoʻi, a haʻi hou ana. Um, ʻAʻohe mālama pau i ka ʻiole. E. ʻAe, ʻae. A, aia kāua i kekahi pana. I kēia manawa, ke hiamoe nei ka pana. ʻAe. Aia kekahi hoa ma ʻAmelika ke hana nei ʻoe, a aia au i ke kulanui. Ko kāua hoa ʻē aʻe, ʻaʻole mau, ʻaʻole au maopopo pehea ʻo ia, akā, ke holo nei. ʻAe, ʻae. Um, he pana mele Hawaiʻi kāua, oh, kākou. He aha kou mele punahele? A me he aha kou paukū punahele nō hoʻi? Oh. Nui loa nā mele Hawaiʻi. Nui loa kaʻu mau punahele. Akā kekahi paukū punahele ma kekahi mele punahele loa. Um, hmm. A hoʻomanaʻo au i kekahi mele na John Kamealoha Almeida. Um, lei ʻilima, lei, uh, pua lei ʻilima. Mm -mm. Poina wau i ka inoa um, maoli. Akā, um, He nani nā pua lei ʻilima. You know, me kēlā leo. Aloha wau i kēlā mele. Akā, um. Kēia mau lā, o kēia manawa, kuaina wau i nā huaʻōlelo. Koʻu, i koʻu manaʻo, koʻu mele punahele i kēia manawa, kēlā mele ʻo, he aha kēlā? He aloha nō Wahiawā. ʻAʻole, ʻaʻole loa. A, ʻaʻole ʻōiwi e. He mea maikaʻi kēlā. Aloha au i kēlā mele. Akā, kēlā mele Lei Hinahina. Oh, kēlā mea Uluhua, uluhua wale au Ia mahina kau ahiahi. No ka mea, ua loaʻa kekahi ipo, akā, ʻaʻale maikaʻi kona ʻano, no laila, ua ua haʻalele wau. Ua hele au a ua, ua, ua ʻoki ʻoe i kēlā pilina. Ua mamake au ʻo ia e ʻoki. Akā, i kona mau hana ʻana, Ma hea lā ke kūlina pohāpohā? Mamake wau e ʻai ke kūlina pohāpohā iaʻu nō e hoʻolohe ana i kāu moʻolelo. Ua, ua hui māua, akā, ʻaʻole maikaʻi kona ʻano. Mamake ʻo ia e, he moe ipo. ʻAʻole moe ipo, moe lepo. ʻAʻole maikaʻi kēlā. Oh. Ua. Hiki paha iā ʻoe ke kapa iā ia he um, hakakau a ka manu, he ʻūhā leo ʻole. Uh, lokomaikaʻi wau, no laila, ʻaʻole hiki iaʻu ke haʻi i kēlā. Uh, no laila, ʻo ia ke kumu aloha au i kēlā mele i kēia manawa. No ka mea, ua hoʻolohe wau i kēlā mele, a ua noʻonoʻo wau e pili ana, e pili ana kēlā wahine. ʻO ia ke kumu o kēlā koʻu mele punahele i kēia manawa. Um, ua haku ʻoe i kekahi mau mele? ʻAe, ʻae. A ua haku ʻoe a ua mamake kāua e ʻaʻole holomua. Hōʻike kēlā mau mele i nā kānaka. No laila, ua hoʻokani, ʻae, ua hoʻokani kāua i ka pāʻina. E? He aha kou manaʻo aia ʻoe ma luna o nā, ma luna o koʻu ʻohana a me kekahi uh, mea hoʻokani like me ʻAnakala Moke? ʻAʻole hiki iaʻu ke wehewehe pono i koʻu mau manaʻo no ke kū ʻana ma luna o kekahi kahua i mua o kekahi lehulehu, i mua o kekahi anaina kanaka, a i mua nō hoʻi o nā kānaka e like me Moke Boy ka mea aloha. Um, no ka mea, mai koʻu wā liʻiliʻi loa, ua mamake nō au e lilo i puʻukani. Akā, ʻaʻole au i mamake e hīmeni wale i nā mele. Ua mamake wau e hīmeni i nā mele Hawaiʻi. No ka mea, i koʻu manaʻo, pono nō kākou nā Hawaiʻi e hoʻomau i nā mele Hawaiʻi. Nā mele Hawaiʻi i haku ʻē ʻia ma mua. Um, traditional, you know, nā mele kahiko. No laila, i kēlā wā, ua nui loa koʻu hauʻoli, no ka mea, ua hiki iaʻu ke hoʻokō i kēia moemoeā. Ua hiki nō iaʻu ke hīmeni i nā mele Hawaiʻi, a ua nanea ka poʻe e hoʻolohe mai ana, a Akā, ua pā maoli nō ka makaʻu nō naʻau. ʻoe e koʻu ʻohana. ʻAe, well, makaʻu au i ka ʻaoʻao Tokelau o kou ʻohana. Ka TPD. ʻAe. Tokelauan Police Department. ʻAe. A ua ʻano makaʻu au i kou kupunahine nō hoʻi. ʻOe. No ka mea he um, ua male ʻo ia i kou kupunakāne ma mua, ʻoki ʻia kēlā male. Ah. But he pualono hewa kona. He pualono ʻoiaʻiʻo ʻole. ʻO ia nō hoʻi ka pualono Tokelau. No laila, iā ia nō e hoʻāʻo ana e hoʻopuka mai i ka ʻōlelo Hawaiʻi, me he lā ke ʻōlelo nei ʻo ia i ka ʻōlelo Tokelau a i ʻole ka ʻōlelo Samoa. Sole, e kuʻi ana wau iā ʻoe me kēia koʻokoʻo. Iā ia nō e ʻōhumuhumu ana i loko o kēlā kaʻa. E. E kui ana wau iā ia me kēia koʻokoʻo. Akā, ʻaʻohe koʻokoʻo. ʻEā, ʻaʻohe ona koʻokoʻo, no laila, ʻaʻole au ʻike i ke kumu no kona ʻōlelo ʻana e hili ana ʻo ia i kekahi kanaka me kēlā koʻokoʻo. E. A, i kēia mau lā, he aha kāu hana? ʻAʻole kou ʻoihana. He aha kou hana me ka ʻōlelo Hawaiʻi? Aʻo aku ʻoe, ʻōlelo wale, he aha? Well, i kēia mau lā, nui kaʻu ʻōlelo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAʻole ma ka hana wale nō, akā ma nā mea a pau aʻu e hana ai. He hōʻike wau no Iēhova, um, haʻi, haʻi ʻeuanelio wau, akā aia au i loko kekahi hui ʻōlelo Hawaiʻi. Ah. No laila, haʻi ʻeuanelio kākou ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. So, hoʻopaʻa Paipala mākou me ka poʻe ma ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. And, um, heluhelu kākou i ka Paipala ʻōlelo Hawaiʻi. Yeah, yeah. So, ʻo ia kekahi ala e, e hoʻohana ʻia nei ka ʻōlelo Hawaiʻi. A koe kēlā, ke hoʻolālā nei au e hoʻokumu i kekahi papa ma ka pūnaewele i hiki ke loaʻa ke kālā. No ka mea, oh, nā kānaka e like me iaʻu, nā kānaka ʻilihune, he mea nui ke kālā. No laila, um, ke hoʻolālā nei au e hoʻokumu i kekahi papa ma ka pūnaewele. Um, Pono e uku, akā, um, emi, emi ke kumu kūʻai no ke komo ʻana i loko kēia papa. ʻAʻole nō naʻe i paʻa nā mea a pau, aia nō ke hoʻolālā ʻia nei. Akā, aia nō a paʻa e haʻi aku nō au iā ʻoukou. Ua haʻi ʻoe e pili ana ke kālā. Pono lākou e uku. I ka hele ʻana i ke kula, i ke kula kiʻekiʻe, ua mamake ʻoe e lilo i kekahi kumu ʻōlelo Hawaiʻi. A ua mamake ʻoe e hele i ke kula nui ma Mānoa. ʻAe. Akā, aia kekahi mau pilikia. Ua hiki mai kekahi mau pilikia. ʻAʻole au e haʻi ana he aha, akā, ua hiki mai kekahi mau pilikia. ʻAe, ua, ua ʻōʻili mai kekahi puʻu nui i mua o koʻu alo. A ʻaʻole, ma hope o kēlā, ʻaʻole ʻoe mamake e hele i ke kula nui. ʻAe, No ke ʻaʻole aha ia lā? he ʻiʻini nui. ʻAe, no ka mea, nui wale ke kālā e pono ai ka hele ʻana i ke kula nui. And, um, you know, kēia manawa, ʻaʻohe manawa no kēlā. ʻAʻole lawa ka manawa no ka hele ʻana i loko kekahi kula. No ka mea, haʻi ʻeuanelio wau, um, hana wau, pono wau e uku i nā pila. A laila, pono nō e hoʻohala i ka manawa me koʻu ʻohana, kaʻu mau keiki hānau nā hoʻonanea. Inā wau e hele aku i ke kula, oh, nui ka ʻaloʻahia. Nui ka stress, ka ʻaloʻahia. ʻE, ʻe. Kamaʻai, kamaʻāina nō wau. Maopopo nō wau. No laila, ʻaʻole au mamake e hele i kēia manawa. Inā paha e hiki mai kekahi manawa e hiki ai iā kākou ke hele i ke kula a manuahi ka hele ʻana, a laila e, e hele nō au. ʻAe. Akā, kēia manawa, pipiʻi loa ka hele ʻana i ke kula. Manuahi, ʻae, inā aia ʻoe ma ka kupuna program. ʻO ia paha. ʻO ia paha, ʻo ia paha. ʻE. Akā, i kēlā mau wā, oh, ʻelemakule nō ʻoe. A, ua hānau ʻia au ma mua ou no laila. ʻE, akā, i kēia manawa, ʻaʻole au ke uku nei no ke kula. Loaʻa ka pōmaikaʻi ʻoe. ʻAʻole, loaʻa ka financial aid. Kea kou ʻili. ʻAʻole kēlā ka mea. Kēlā white privilege hoʻi. ʻAʻole. Um, he aha ʻē aʻe? He nīnau? Nui kaʻu mau nīnau. E nīnau mai. Uh, no ke aha lā ʻoe i hānau ʻia ai? Um, no ke aha lōʻihi kou lauoho? No ke aha lā ʻoe e um, ʻoki ʻole nei i kou ʻumiʻumi? ʻAʻole, ua ʻoki au i ka pō nei. ʻAʻole ka mea a pau, Oh, akā, hulu, hulu ua maoli ʻoki. nō, eh? Ua. No ke aha ʻoe i kūʻai mai ai i kekahi lākeke ma kēlā nui o nā kānaka ʻĀsia? Really? No ke aha he kanaka emi ʻoe? Really? No ke aha kuhikuhi wale ʻoe? No ke aha ʻoe he ipu pala ʻole? No ke aha ʻo au nō ka heke aʻo nā pua o Wahiawā? No ke aha lā? Pane mai. Loaʻa kekahi mau nīnau kūpono. ʻAe, no ke aha ʻo au wale nō ka heke aʻo nā pua? Hūpō nō ʻoe. ʻAʻole au hūpō, akamai loa wau. He mau nīnau hou aku paha kou noʻu? ʻAe. Nīnau mai. No ke aha lā ʻoe i hele mai mai ka ʻāina Pilipino? Hoʻi ʻoe! Ua hele mai au no ka mea ʻo kēia kuʻu home kulāiwi. ʻO kēia nō ka ʻāina i hānau ʻia ai kuʻu māmā. a me kona māmā. No Hawaiʻi mai kuʻu ʻohana. ʻAʻole ʻoe i hoʻi aku. ʻAʻole nō i hoʻi hou aku i laila. ʻAʻole au, ʻaʻole au kamaʻāina me ka moʻomeheu Pilipino. Akā mamake nō au e aʻo. ʻAʻohe aʻu nānā. Mamake nō au e aʻo mai ka ʻōlelo Pilipino, ka ʻōlelo Tagalog a me ka ʻōlelo Ilokano. Oh, hiki iā ʻoe ke walaʻau me kuʻu ipo. ʻAʻole. ʻAʻohe āu ipo i kēia manawa. Ua ʻAʻole i kēia manawa. Wawa. Akā, inā hui pō, hui pū ʻolua, hiki ke ʻōlelo i kona ʻōlelo makuahine. ʻAʻole. ʻAʻole. ʻAʻohe au hoʻopā aku i nā holoholona. Uh, I kēia manawa, he mau nīnau. ʻAʻohe aʻu nīnau iā ʻoe no ka mea ua nīnau aku au iā ʻoe i nā nīnau i loaʻa iaʻu. Um, kekahi mau manaʻo? ʻAe. ʻO kēia ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi. Yeah. A noʻu, waiwai loa ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe. Noʻu ponoʻī, um, i ka hapanui o ka lā ʻōlelo Hawaiʻi au. Mai koʻu wā i ala ai, pule aku au i ke Akua, pule aku ana wau ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ma mua o koʻu hiamoe ʻana, pule au ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Um, ke... ʻO ʻoe like me Kawika. ʻAʻole. Ke ke haʻi nei e pili ana ke Akua. ʻAʻole. Aia wau ma loko o ka ʻoiaʻiʻo. Akā, ke kelapona wau i kekahi o koʻu mau hoa, a ʻōlelo Hawaiʻi lākou, ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. Ke uh, kelepona aku au iā ʻoe, a i ʻole kelekiko aku au iā ʻoe, kelekiko wau a kelepona nō hoʻi au iā ʻoe ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Um, I kekahi mau manawa, pane wau i ka ʻōlelo makuahine. A. I ka hapanui o ka manawa, moloā wale ʻoe, ʻaʻole nō ʻoe e haʻi mai i ka ʻōlelo Hawaiʻi. A i ʻole, luhi wau a poina wau i nā huaʻōlelo. A, luhi ʻoe i nā manawa a pau, akā ʻaʻole nui kāu hana. ʻAʻole pono ʻoe e kū i luna no, um, no ʻumi a ʻoi hola. Loaʻa iā ʻoe ka wā hoʻomaha, hāmau kou leo. He wā hoʻomaha nō hoʻi kou. ʻAʻole. Pehea ka lōʻihi o kou hana ʻana? Mai ka hola hapalua, mai hapalua ka hola ʻewalu a hiki mai ka hola ʻekolu. ʻAʻole nui nā hola. Akā, pono e hā, hele wāwae i nā wahi a pau. Pono au e kū. Pono au e hoʻomanawanui i nā mea kūʻai. ʻOe ka mea i hele ma Tamura e hana. ʻAʻole. ʻAʻole au ka mea. Yeah. Nui ka hana. Pa, uh, paʻahana wau i nā manawa a pau. No laila, ʻoi aku koʻu luhi ma mua o kou. Eh, ʻaʻole. ʻAe, ʻae. ʻAʻole ʻoe hana Matamoras. Inā paha ʻoe hana Matamoras, e ʻike nō ʻoe. I ke, i kekahi manawa, kokoke ka koʻu hele ʻana Matamoras. ʻAʻole nō wau mamake iā ʻoe hele mai. No ka mea. ʻAʻole mamake i ʻike. No ka mea, ʻaʻole au i hele, i holomua mai ka papa ʻōlelo Pelekania. No laila, ka financial aid, ua haʻi lākou, ah, ʻaʻole maikaʻi kou hele ʻana i ke kula, ʻaʻole hiki ke uku iā ʻoe. No laila, ʻano, ʻano makaʻu wau no ka mea, ʻaʻole au mamake e hana Matamoras me ʻoe. No ke aha? ʻO au ka heke aʻo nā pua. ʻAʻole. ʻO au nō e ka heke aʻo nā pua. A, eia koʻu manaʻo hope loa. Well, ʻaʻole hope loa. No ka mea, inā hiki mai kekahi mau manaʻo ʻē aʻe, e haʻi ana wau. A ua walaʻau kāua e pili ana nā mele, ka manaʻo e pili ana ka ʻōlelo Hawaiʻi, a me nā kānaka i hele mai a haʻi e he Hawaiʻi nō au. A kekahi mau kanaka, e hoʻi ana au i ka mele. Nui nā kanaka i e hīmeni, akā, ʻaʻole maikaʻi a pololei ʻole ko lākou ʻōlelo ʻana, nā huaʻōlelo, hewa nō. He aha kou manaʻo? Pono e aʻo mai a laila hiki ke hīmeni, a i ʻole hīmeni wale? ʻO ke kahua ma mua ma hope ke kūkulu. ʻAe. Inā ʻaʻole, inā ʻaʻole ʻoe i hoʻokahua, ʻaʻole pono ʻoe e kūkulu i ka hale. ʻO kēia kahua, ʻo ia nō ka ʻōlelo. ʻO kēia hale, ʻo ia nō paha um, ka mele, yeah. ke oli, yeah. nā hana. No laila, koʻu manaʻo pono nō ʻoe e aʻo mai Pehea lā e puana ai me ka pololei ma mua o kāu hīmeni ʻana i kēia mau mele? Aia kēia pilikia i ka ʻōlelo i ka ʻōlelo ʻana nō hoʻi. Haʻi kekahi mau kanaka e ai instead of e ʻai. Haʻi mai a he aha? Kanka instead of kanaka. A. ʻO kou hoahānau nō ia. E. A i ʻole. A i ʻole, nui ka poʻe ʻōlelo aku kako ma mua, uh, ma kahi o kākou. E. ʻO pono kākou. E. Akā ʻaʻole, ʻaʻole maikaʻi kēlā. Kākou. He ʻo a he ʻu. ʻAʻohe kahakō ma luna o ke ma luna o ka ʻo. Yeah. Pono nō e puana me kēlā kākou. Yeah. Alright, he aha kou manaʻo? Pono e Inā kēia ka wā mua ke a he aha ke aʻo mai nei lākou i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻae, loaʻa ka mea hewa. Akā, inā he kanaka like me kekahi mau hoa, ʻaʻole lākou, well, ʻōlelo Hawaiʻi lākou, akā, ʻaʻole maikaʻi loa. A, i ko lākou hīmeni ʻana, ʻaʻole maikaʻi. Like me hīmeni paha ke aloha instead of ke aloha. Ke ala ma kahi o ke ala. E. A. Onaona instead of onauna. ʻAe, onaona. Inā paha ʻoe i puana me kēlā onaona, hiki iā ʻoe ke puana onaona ma ke mele, onaona, ʻaʻole ʻo ona, a, onaona, no ka mea onaona like ia, like ia me ʻona. Yeah. ʻO ka ʻona, ʻo ia ke kāhiʻohiʻo. Yeah. Ma hope o kou inu nui ʻana i ka pia, Yeah. hele ʻoe a ʻona. ʻAe. Onaona, onaona. Pono nō ʻoe e akahele ke ʻoe hoʻopuka i nā huaʻōlelo Hawaiʻi. Inā ʻoe hīmeni ana a i ʻole he walaʻau wale nō. Pono nō e akahele i kāu mau mea e hoʻopuka ai. Pono nō e akahele i ka puana. ʻE. ʻE. A, i ke kama, i kekahi manawa, walaʻau ʻoe a i ʻole haʻi ʻoe me ka te. ʻAʻole ke. ʻAe. Ua nīnau kekahi kanaka iā ʻoe, Hui, aia ʻoe mai Niʻihau mai. No Niʻihau mai ʻoe. A ua ʻakaʻaka nō wau. Ua mamake au e pane a haʻi. ʻAʻole. No, no ka ʻāina Pilipino mai ʻo ia. Well, noʻu, ʻano, ʻano ʻoi aku ka maʻalahi o ka ʻōlelo ʻana me ka T ma ka leo ke K i kekahi manawa. ʻAe. Akā, i nā manawa e like me kēia, hoʻāʻo au e hoʻopuka i kēlā K. ʻE. Um, inā mamake nō ʻoe e hoʻopuka me ka wikiwiki, um, hiki nō iā ʻoe ke ʻōlelo me kēia. ʻE. Akā, inā mamake ʻoe i nā kānaka e hoʻomaopopo i kāu mau mea walaʻau ai, pono nō e ʻōlelo e like me ka mea maʻamau. ʻE. Ka mea maʻamau ma waho o Niʻihau. A no laila, ʻōlelo wau me kēia. Akā, ke wau kamaʻilio me ʻoe, a hoʻohana kāua i nā T, ʻAe. nā K, nā S. ʻE. ʻAʻole pilikia, hiki nō. ʻE. A. Ua nīnau kekahi mau kanaka, he mānaleo ʻoe? He, a, ua hele ʻoe i ke kula kaiapuni? He aha? ʻAʻole ʻoe he mānaleo. ʻAe, ʻaʻole au he mānaleo. ʻO ia koʻu moemoeā, akā, ʻaʻole au i hānai ʻia i ka ʻōlelo. Ua aʻo mai au i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ke kula, ma loko o ke kaiāulu, a i kēlā wahi kēia wahi. Um, ma o ka hoʻolohe ʻana i nā lolo a nā kūpuna, ka nānā ʻana i nā wikiō o nā kūpuna, a hoʻopili aku au i ke ʻano ke kani o kā lākou leo. ʻO ia ke kumu ʻano ʻokoʻa ke kani a koʻu leo, a ʻokoʻa nō hoʻi ka leo o nā kānaka i aʻo mai ma ke kula wale nō. Hiki nō paha iā ʻoukou a pau ke, um, ke ʻike i kēlā, eh? ʻAʻole i like me ka mele, mele Hawaiʻi. Hoʻolohe kekahi mau kanaka i kekahi mele a onaona. Oh, nani! Akā, kekahi mau kanaka hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi, lohe nō wau ka ʻokoʻa. ʻAe, pololei nō ʻoe, ʻano, ʻano ʻokoʻa nā mea ʻelua, akā, ua, ua aʻo aku ʻoe, I mean, ʻaʻole aʻo aku, ua aʻo mai ʻoe mai ke kula. Akā, ua nīnau lākou. He mānaleo ʻoe? ʻAʻole. Ua hele ʻoe i ke kula kaiapuni? ʻAʻole. Pehea ʻoe i hoʻomaʻa? Ua ʻōlelo au iaʻu iho. Ua ʻōlelo au iaʻu iho. Ka poʻe e nānā mai ana iaʻu, oh, ua, ua manaʻo nō paha lākou he kanaka ʻano ʻē wau, he kanaka lōlō. he kanaka pupule, akā ʻaʻole pēlā. Akā ua nui loa koʻu hoi i ka ʻōlelo. Nui loa kuʻu aloha i ka ʻōlelo. No laila ua mamake nō wau e hoʻomaʻa a hoʻopaʻa pono i ka ʻōlelo Hawaiʻi. A no ia mea, hoʻolohe aku au, hoʻopili aku au i ke kani a ka leo, aʻo maila wau i nā analula, nā grammatical structure. I ka wā mua, pehea ʻoe e hoʻomaʻa. Ua heluhelu ʻoe i nā puke, i ka nūpepa? Oh, ua hana wau i nā mea like ʻole. Heluhelu, kākau, hoʻolohe. A pehea, ua maikaʻi? A i ʻole pono e hoʻomaʻa i nā manawa a pau? Oh, ua hemolele nō wau mai ka wā i hoʻomaka ai. E, ke puni nei ʻoe. ʻAʻole. Well, pono e hoʻomanaʻo mai, ʻaʻole au i ʻōlelo Hawaiʻi ma mua. ʻAe. No laila, i koʻu wā i hoʻomaka ai e aʻo mai, ʻaʻole maikaʻi loa ka ʻōlelo ʻana. Akā, ma muli o koʻu makemake, ma muli o koʻu ʻiʻini e hoʻopaʻa pono i ka ʻōlelo Hawaiʻi, i hiki ke lilo i kahua no koʻu ʻohana, no koʻu nohona, a pēlā wale aku, ua hana nui wau. Na wai ka mea i. Ma ka ʻōlelo haole, spark the fire or, you know, uh, got you started. ʻO wai lā ka mea i um, hoʻā i kēia ahi i loko oʻu? Yeah. ʻAʻole wau ʻike. Kou tūtū kāne. Kuʻu tūtū kāne kekahi. Kekahi mau kanaka ma ke kula, ʻoe. Kekahi mau kūpuna. No ka mea, i koʻu wā liʻiliʻi, koʻu wā ma ke kula haʻahaʻa, hele maila ʻelua kūpuna i ka papa no ke aʻo ʻana mai iā mākou, eh. No laila, ua hōʻeuʻeu mai lāua iaʻu. And um, you know, ua kanu ʻia nā ʻanoʻano o ka ʻōlelo Hawaiʻi i loko oʻu mai koʻu wā i hānau ʻia ai i koʻu manaʻo. No ka mea, ʻoiai ua hānau ʻia wau ma ka ʻāina ʻē, he Hawaiʻi nō au. He Hawaiʻi nō kuʻu ʻano. A no laila, ua pono e mālama ʻia kēia mau ʻanoʻano, ninini ʻia i hiki ke ulu kēia pua, a laila mohala. A i koʻu manaʻo, ua mohala nani maila ka ʻōlelo Hawaiʻi i loko oʻu. A i kou haku ʻana i nā mele, aia kekahi mea nui? Aia kekahi uh, inspiration? ʻAʻole. Kekahi ipo, kekahi hoa? ʻAʻole. ʻAʻole. Noho wale iho au i lalo, noʻonoʻo, um, noʻonoʻo i kekahi um, moʻolelo. A i ʻole, mamake wau e haku i kekahi mele no kekahi mea. No laila, noʻonoʻo wau i nā mea ʻano pili i kēlā mea, a laila haku au. A laila hoʻololi wau. No ka mea, i nā mele Hawaiʻi, um, he pae kiʻekiʻe loa kēlā o ka ʻōlelo. No laila, pono nō ʻoe e akahele ʻē, ʻē. i kāu mau mea e kākau ai, e haku ai. Um, a laila e pau ka haku ʻana i kēlā mele, hīmeni wale au. ʻĒ. Ua haʻi ʻoe pono e akahele i nā huaʻōlelo. Kekahi mau um, kanaka haku wale. ʻIke lākou kekahi mea a haku. Akā kekahi mau kanaka, like me ka mōʻī wahine, kākau i nā kaona, kekahi mea huna. Ua hoʻāʻo, ua hoʻāʻo ʻoe e hana i pēlā? ʻAe. ʻAe. A pehea? Maʻalahi? No hoʻokahi mele ua maʻalahi. He aha? He aha kēlā mele? ʻAʻohe oʻu manaʻo. ʻAʻole kēlā mele ʻo He Aloha Nō Wahiawa. ʻAʻole. Hiʻa hoʻi au? Hiaʻa hoʻi au, ʻae. ʻAno maikaʻi kēlā mele. Nā huaʻōlelo maikaʻi loa. Akā. Ka leo. ʻAʻole. Ka ea. Ka hoʻokani ʻana. ʻAe. Ka ea. Ka melody. ʻE. ʻAʻole maikaʻi loa. Well, No ka mea, me kēlā mele, ua make au i kekahi mea a nani a me wiki ʻole. Akā, i ko kāua manawa e, he aha, e hoʻokani, no ka mea, ua hiki mai ka wā male ʻana o koʻu makuakāne. Ua haʻi, ua hoʻi mai ʻo ia, oh, hiki iā ʻoukou ke hoʻokani i ʻelua mau pule paha? No laila, ua pono e hana wiki. ʻAʻole maikaʻi loa ka hua. ʻE. Inā loaʻa ka manawa, ua mamake au e, he aha, ʻaʻole elongate, akā ʻano, he aha ka huaʻōlelo? ʻAʻole au mamake e. Hana wiki. ʻAʻole nō ʻoe mamake e pūlalelale. ʻĒ. ʻO wau pū, um, ʻoiaʻiʻo nō. Ua hāʻawi au i kēia mele i kekahi hoa o kāua, a nāna nō e haku i ka leo. ʻĒ. Um, ʻaʻole naʻe au ʻike inā ua pau kāna haku ʻana i kēlā leo. Ua haʻi mai ʻo ia iaʻu e pili ana i kēlā mea, akā, um, mau mahina aku nei kēlā. Ua hoʻomaka mākou, a kākou, akā ʻaʻole kākou e holomua. Mm-hmm. So, um, ʻae, akā ʻo ia kuʻu mele punahele loa aʻu i haku ai. Um, he kaona ko kēlā mele. ʻAʻole nui ke kaona. Yeah. No ka mea, ʻo ia kaʻu mele mua loa aʻu i hoʻāʻo ai e hoʻokomo i kekahi kaona i loko. ʻĒ. Akā he nani nō ia. Oh! Hauʻoli loa wau. Ua haku ʻoe kekahi mele, a ua hoʻokani ʻoe i kekahi mele i ka ʻaha make a koʻu ʻanakala. A, ʻae, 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 ʻae. A, ua pilikia i kēlā manawa, no ka mea, ua mamake au kekahi mea, kekahi mele nani. Ua mamake ʻoe kekahi mele nani a me kekahi mele kolohe. ʻAe, ʻae, ʻae. No ka mea, ʻo kēlā ka ʻano o koʻu ʻanakala. He kanaka mai, lokomaikaʻi ʻo ia. ʻAe, ʻae, lokomaikaʻi Akā, nō. kolohe nō ʻo ia nō hoʻi. ʻAe, kolohe maoli nō. He Ua. keu ʻo ia ka mea ke kolohe. Ua kipa māua koʻu ʻanakala, a i ka kipa ʻana, haʻi ʻo ia, Hui, nurse! Nurse! Hele mai ka nurse, Yes, I need to see you! A kēia kanaka ma neʻi. Oh. Haʻi ʻo ia, hoʻi wau, pono e hele i ka lua. No ka mea, makaʻu nō ʻoe e. ʻAʻole au hoʻomanaʻo. Ua mamake ʻoe e nānā i ka wahine, akā, ua haʻalele ʻoe. A i ʻole e nānā ʻoe i ke kelepona. ʻAʻole au hoʻomanaʻo. Poina wau kona inoa. ʻAʻole au hoʻomanaʻo. Hoʻomanaʻo nō wau. Akā, ua haku... He moeʻuhane wale nō paha kēlā nou. Ua haku kēia kanaka kekahi mele e pili ana koʻu ʻanakala. A he aha kēlā? A, ʻaʻole he aha. Pehea kēlā? Pehea ka... He aha ka manaʻo e pili ana kekahi mele i ke kanaka? No ka mea, ua hui pū mākou i hoʻokahi mahina wale nō, a ua nīnau iā ʻoe inā hiki iā ʻoe ke haku i kekahi mele. No laila, ʻaʻole paʻa loa ʻolua, akā ua haku ʻoe kekahi mele nani. Akā, akā kēlā paukū hoʻokahi me ka ipo, auē nō hoʻi e. ʻAe, ʻae. Um, i ka haku ʻana i kekahi mele no kekahi kanaka, Yeah. ʻano ʻoi aku ka paʻakikī. Yeah. Um, no ka mea, I kāu haku ʻana i nā mele no ka ʻāina a i ʻole no kekahi manaʻo, kākau wale ʻoe. Kākau wale ʻoe. Akā, i kāu haku ʻana i nā mele no nā kānaka, he pae kiʻekiʻe loa kēlā, o kēlā ʻano haku mele ʻana. No ka mea, mamake nō ʻoe e hoʻomanaʻo i kēia kanaka. Yeah. Mamake nō ʻoe e hōʻike aʻe i ke ʻano o kēia kanaka. Um, akā ʻaʻole nō ʻoe mamake e uh, mea hoʻohaʻahaʻa i ka inoa o kēlā kanaka. Yeah. ʻAʻole nō ʻoe mamake e hoʻohenehene i ka inoa o kēlā kanaka. Um, no laila, ʻano paʻakikī. Akā, inā noʻonoʻo nui ʻoe, a ʻano pili ʻoe me kēlā kanaka, and um. Ua walaʻau wale ʻoe me kēlā kanaka. Lilo ʻoe i hoa no kēlā kanaka. E pili ana ka pia. ʻano maʻalahi. Hui, hiki iā ʻoe ke kiʻi i ka pia, hoʻi mai. Ah, ʻae, kolohe nō hoʻi kāua i kēlā wā. Ah. Akā, ua oʻo kāua. E. I kēlā wā, i ka hele ʻana ma ka Blaisdell, ua hauʻoli nō wau. No ka mea, ʻo kēlā ka hōʻike hope loa ua hele au me koʻu ʻanakala. Ma hope o kēlā, ua hoʻi ʻo ia i ka hale maʻi. Ma mua o kēlā, ua mamake ʻo ia i hele mai i ke kula kiʻekiʻe a nānā iā mākou i puka kula. Akā, ʻaʻole hiki. A i kēlā manawa, ʻaʻole au i launa me ia. E. A no laila, ʻaʻole ʻo ia i kamaʻāina me iaʻu i kēlā wā. I ke uh, kauwela nō māua i launa ai. ʻAe. No laila, i ka hele ʻana i ka kēlā mea, hauʻoli nō wau. No ka mea, ma hope o kēlā, ua hala. A ua nīnau iā ʻoe inā hiki ke haku ka mele. A mai kēlā manawa, ua haʻi mai koʻu ʻohana a pau i nā ʻaoʻao a pau, Oh, ʻo ʻoe he ʻohana. ʻO ʻoe ma ka ʻohana. E? ʻAe. A ua nīnau nā kānaka a pau, Oh, i koʻu ʻaha make hiki iā ʻoe ke hīmeni? Oh, ʻaʻole au i ʻike i kēlā. Oh, ʻike nō ʻoe. No, ʻaʻole au i ʻike i kēlā. He aha? Ua mamake nō kekahi mau kānaka Koʻu tūtū, koʻu mau ʻanakē. Oh, ʻae, ʻae, ʻae. A laila, mai kēlā manawa, ua hele mai kekahi mau ʻohana mai ʻAmelika a mamake lākou iā ʻoe e hīmeni. Akā, makaʻu ʻoe e kuʻu ʻohana. Ka ʻaoʻao takela o kou ʻohana. ʻAʻole ka ʻohana a pau. Koʻu māmā nō hoʻi. Inā nō paha ʻoe ʻike i kona makuahine, e ʻike nō ʻoe i ke kumu no koʻu makaʻu ʻana. ʻAe, mai makaʻu. He waha nui kona. Nui kona leo, ʻuā wale aku ʻo ia i nā manawa a pau. Koa, no ke aha lā ʻoe e hana nei pēlā? Koa, pono nō ʻoe e mālama mai i kāu mau uh, palala me kona mau tita. A me ka F-bomb. oh, nui kona swear ʻana. Oh, kona ʻōlelo ʻino. ʻAe, ka ʻōlelo pelapela ʻana. Akā, me kekahi mau kanaka ma loko o koʻu ʻohana, a ʻano maikaʻi ʻoe, like me koʻu, koʻu mau ʻanakē, ʻaʻole nā ʻanakē a pau, kekahi mau ʻanakē. Nā ʻanakē, oh, ʻae, ʻae, ʻae. E. A he tangent kēlā, akā, he interview kēia, ʻo au ka alakaʻi. ʻAʻohe aʻu nānā. Um, kēia wikiō, e, ka mea nui o kēia wikiō e ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. No laila, inā hele i ka tangent, hele i ka tangent. ʻAʻohe aʻu nānā. Um, he aha ʻē aʻe? Ua kipa ʻoe me kekahi mau ʻohana? ʻAe. Like me koʻu mau tūtū a koʻu mau ʻanakē. Lawe mai mākou i ka meaʻai, hele ʻoe me aʻu. A i kēia manawa, hiki iā kāua ke walaʻau. Um, ʻaʻole au ʻike, ʻaʻohe oʻu manaʻo i koe. ʻAʻohe manaʻo e pili ana kou mau hoa, kou mau. ʻO kēia ka manawa e hehi ai ka pili me ʻoe. A hui hou kāua. ʻO ia nō. Mahalo nui iā ʻoukou no, no ka nānā ʻana me ka lohe ʻana. Eia koʻu palala ʻo Palani. A ma hope, aia kekahi mau wikiō ʻē aʻe, like me kekahi mau vlogs a me kekahi mau hana keaka. Um, ʻo ia wale. Vlogs, hana keaka. A e hoʻāʻo ana māua e hōʻike i nā vlogs i nā lā a pau. E hoʻāʻo ana. E. A... Akā, koe aku ia. E. A... Mahalo no kēia hui ʻana. ʻAe, a e ʻoluʻolu ʻoukou e, e ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi. Inā ʻōlelo Hawaiʻi ʻoe, ʻōlelo wale aku i ka ʻōlelo i nā wahi a pau a ʻoukou e hele ai, a i nā manawa a pau, a inā paha ʻoukou e ʻike mai iaʻu, hele mai i oʻu nei, walaʻau me iaʻu ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. No ka mea, pēlā nō kākou e hōʻike aʻe ai he ʻōlelo ola nō ka ʻōlelo Hawaiʻi. A mamake nō kākou i ke ola mau loa ʻana o ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAʻole kākou mamake i ka make ʻana o kēia ʻōlelo aloha. Me ia mau manaʻo, Mahalo nui loa iā ʻoukou a pau loa no ka nānā ʻana mai i kēia wikiō, he wahi kūkā kamaʻilio. A ua hiki nō iā ʻoukou ke hoʻopili mai iaʻu, a ma kekahi wikiō, ua hiki nō hoʻi iā ʻoukou ke hoʻopili aku i kuʻu hoa ʻo Kekoa. A no laila, e ʻoluʻolu ʻoukou, e kaʻane like mai ʻoukou i ko ʻoukou manaʻo me māua. He aha kekahi mau wikiō a ʻoukou e mamake nei e nānā? Um, I kou manaʻo, he aha ka waiwai o ka ʻōlelo Hawaiʻi? No ke aha he mea waiwai ka ʻōlelo? A pēlā wale aku. E hōʻike aku kākou i ka poʻe a pau he ʻōlelo ola nō ka ʻōlelo, aloha nō hoʻi kākou i ka ʻōlelo. A ua, ua like nō ke kūlana o ka ʻōlelo Hawaiʻi me ka ʻōlelo Pelekānia. E. Mahalo nui. Mālama pono, a hui hou, e ola ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO ia.